Dilyw'r, Eisteddfod y bro. Dwi'n dychmygu glan ofnadwy glan pistillio ar fy llw pan gychwynnau i eiddgar lawr am Steddfod gen Llandŵr. Drwy'r holl law bydd dreifio'n anodd, wir bydd gweld y lôn ddim haws. Bydd yn weipar sy'n stemio'n hall cyn i gyrraedd traws. Bydd y lôn fel blwmin afon, dim ond dŵr rhwng clawdd a wal, a hitha'r E4 senti fel rhyw banan a canal. Bydd o wir yn law trebeilig a'r diferion yn rhai mawr. Bydd bron ag agor craters jyst wrth ddisgyn ar y llawr. Fydd na'r un diferyn wir bydd rhaid cydnabod hyn yn edrych ddim byd tebyg i henwragedd nag i ffyn. Bydd na mond diferion normal jyst i bod yn fwy o seis, pan di glam mawr adag Steddfod dim rili yn surprise. A bydd Radio Cymru'n brysur yn darogan lot o wai, yn sôn y bydd llifogydd fath o Dilyw'r dros y cae, yn deud y bydd y Steddfod lenni'n washout yn y fro, gynchor a clips o elfed wrth i'n gwadu hyn o'i gor. Bydd pob gohebydd wrthi'n ymyfrydu yn y glaw, fel ta'n yn trio'i gorau glas i gadw pobl draw. Bydd asiantaeth yr amgylchedd yn llefarydd ar ei rhan, fydd yn siarad ar y radio, a rhybuddion yn bob man o Bari hyd at Cowbridge, bydd Cymraeg y bydd ddim ffit i siarad ar y radio, ac o Bruce hyd at Lantwit. Bydd o'n honni mae'r Eisteddfod fydd the most high-risk zone, a bod y Lando Airport yn renowned am floods cyn sôn. Fydd o'n piti i'r pavilion i cael floods ar Pabell Lane, a bod y recent forecasts am y rainfall yn insane. Mi fydd fod 3 mis o law am ddisgyn bnawn dydd llun, hynny'n ystod y coroni, jyst y seremoni hun, cymaru fydd a chymbria Boscastle Talabont, switcha radio ffwrdd na fina heb i mynadd efo'r cont. Erbyn hyn rhaid i cyrraedd ac yn gweld y pebyll gwyn a'r pafiliwn tethog pinc na fel petai'n nghanol llyn. Bydd y maes mewn ffwcol anas pethau'n fflotio yn bob man fath a cerrig ffug ar orsedd ar i'w ambell garafan. Mi nai nofio drwy'r fynedfa, deud helo wrth hwnna llall, a thrafod fel y gnawni fod y tywydd hon yn gall. Caf gan swyddog health and safety, siaced buoyancy ed, efo logo'r Steddfod arni fydd yn edrych yn homemade. A bydd pawb o dan 5 reidredd yn cael rybering rhag on. Gan y bydd y maes fel afon fawr a hithan blydi ddofn. Plymio ymlaen na hyd drwy'r turnstiles, dan y dŵr yn dal fy ngwynt. Yn dyfaru prynu tocyn nesaf peth i 20 pint, achos miglo mewn heb dalu y bydd pawb ag unrhyw sens, wrth nofio'n ffast, cyn neidio fath o dolphins dros y ffens. Mwyaf sydyn, fyddai'n symud yn cael fy llusgo gan y lli, cael fy llusgo yn gyflymach a chyflymach fydda fi, bydd na gerint cryf yn llifo fatha rapid sat y bar, a finna'n cael fy nghrio heibio golygfeydd bizar. Wrth ymyl swyddfa'r Steddfod, mi wela'r gym park nest, mewn rhyw gwrwgl bach rhyfedd, ac mi fyddai'n reit impressed fod contingency gorsefol boed hi'n ddilyw neu yn llwch cyn gweld mae'r maen llog plastig benwyred oedd y gwch. Bydd o'n pyntio efo'i gleddyf, ond wrth gwblhau bob stroc, bydd y dyrfa i gyd yn bloeddion gweiddi heddwch wrth a joc. Flotiaf heibio y pafiliwn bach gwyddoniaeth ar y maes, lle bydd seiantist yn teredio dŵr mewn gwynion gotiau llais. Bydd holl basgau wil i wely wedi taflu yn y bin, cadw wil rhag glychu wely bydd y sialens erbyn hyn. Bydd efengol y gorlan goffi ddim yn ymddwyn efo parch, yn dwyn y broc a'r ffwts am pren i fildio blwmin arch. Bydd na rai o'i plith nhw'n chwilio eitha ofer hyd Llandŵr am ddau o bob rhywogaeth sydd i fynd i'r arch fy nhw. Fe glyw tîm ymryson y maldwyn hyn a dweud wnaeth arwyn groi. Sa'n llawer haws chlenwi arch o'i bildio hyn y sioe.
Chydig bellach, bydd comosiwn, bydd na wirfoddolwyr fyrdd efo tiwbiad I hun fflitio a bwcedi plastig gwyrdd. Bydd na olew wedi gollwng yn achosi lot o strach, yn peryglu cotiad dyfrgwm ac adenydd adar bach. Bydd na olew fatha triog yn arnofio ar y lli gan atgoffa pawb o hanes platfform olew môr BP. Hon fydd damwain amgylcheddol weitha'n hanes hir Llandŵr. Golchau pobl efo flannels, grwyn y dyfgwn a siampw. Yn ymddwyn yn reit eog, na nid samon. Bydd na fardd, fydd ddim yn edrych fatha garfer, fydd ei gweithio ddim mor hardd. Pwy bydd achos y gyflafan Eric Salisbury erbyn dall? Bydd y glaw ma wedi golchi y galwyni gel o'i wall. Yn y diwedd pan o llyngu'r fi o'r rapid sydd ddŵr bas, mi welaf i'r Stomp feistr yn o'n edrych arna'n gas. A chlywaf pod yn edliw, dyfai dydd i'r Dilyw'r frawd, trwy sgwennu cerddi Awst yn Mai. Ti di temtio blodi ffawd? Ta ti di sgwennu fel pawb normal sydd yn ystod gwyliau'r haf, mi fysa bro Morgannwg wedi bod yn Eisteddfod braf. Mi a ddarwaf i'r dyfodol I blasitio pod y gwnawn a sgwennu cerddi'r Stomp I gyd, just cyn y Stomp yn pnawn. Felly siawns os ydy'n bwrw yn Eisteddfod fawr y fro, arna I mae'r bai yn ddentio pawb o, dyna ddibydd o. Ond os ydy'n Eisteddfod heilog, yna dydw I ddim ar fain, a dim o'i le ar sgwennu cerddi'r Stomp yn ystod yma.